Innarlunga allaassaaq tallimanik qimmileriarlunga Kaju Kangilernanut takanunga sissueqqissaaqaraanga ajoqersuukkaangalu sarfartorsuummat avalatsinniarsaaqqullugu tooriartarluartaqqullunga takanunnarpunga. Ingerlavunga takanunga pigama sikumut aqqarama. Quasassuugami aputaannginnami unami sikuliarsuugami. Taamaalillunga tassa miterpassuit takulerakkit imarnersamiittut qanillattorlugit timmiarsiutiga immereerlugu taqissipasserlugit nunamut qernertortaanut tamaanga naleqqersuuteriarlunga. Ajukuararsuanngortut tooriartarlunga. Tassa naammagilerakkit issuteqaakka. Tassa asseqqorfigaakka. Marluunngikkunik unittut ilai tamakkua tingerarlutik aallartut taakkua pisannguakka tiguniarlugit tooriartarlunga aallarpunga. Siku sinaava imarnersarmi angisuunngitsunnguugami. Tassa tooriartarlugu mattunersiorlugu immaqa sakkortularlugu taamaallunga tassa tooriarlungalu. Toora malillugu tassa nakkartupalaarsuuvoq. Tassalu kisimi imarlunniallassuaq. Taamanikkuuna nannup qarlinni qarleqarama Avanersuarmiimmi kujammukarama taakku atorakku. Periarama. Tassa ingerlaannaq malugilerpara nissukka sikup ataanut qerlusut. Tassalu paasivara inuuneq ima suunngitsigilersoq pinngitsoornangalu ajunaartussanngorlugu. Taamanikkut 14-issaanut ingerlavunga. Ajornarnerpaarli aajuna tassa qeqartussaallungalu eqqarsaaterpassuit sulipallapput qanormi iliussuunga. Tassa qittuffissaqaranilu taanna nakkarfiga quattuinnavissuugami manilassutannguit tamakku imaattortarlugit tassa qerlutinnavikkaangat sarfarsuup. Eqqaaleriarakku aamma atuapajuttarnermut aasiit paasillugu nakkaraanni sikukkut uppatit qanoq iliorlugit nillikartinneqarsinnaasut kisianni misilikkaluarakku uppatikka iperaassorlugit sarfarsuarmi artorakkit tassalu ataniinnalerlunga tassa qissaserpunga toqusussanngoramami nalunnginnakku ajunaartussanngorlugu. Soorunami Aasiaat illoqarfiat Kajummut tarrisimavoq. Sunalu qineraluarukku ataasiminermilluunniit naamik februaariuvoq issersuaq nillertorsuulluni taamanikkut imarsuaq. Naluara qinusimanerlunga. Kisianni qanoq ilisami pinerpoq tassa qiangamami immaqa annaateqqusimassuunga. Pissutsit sukkaqigamik ajornartorsiorninni taamani. Malugilerpunga ila soorlu nikorfallunga imaannarmi. Tassani ajapersimallugu tamanna siku. Taamaallunga tassa soorlu tummarniartutut illunga. Nissukka taamaalillugit malugisassarsiorlugit periallarakku. Manngertumut una tummarlunga. Tassalu tummarlunga tukeriarnissannut piareertungalu allaanngivikkami atinninngaanniit alukkut qummut allaat ajanneqartunga. Taamaalillunga sikoqaanut qaqeriartinneqartunga. Qaatulerpungalu sikoqaaniillunga. Tassalu taamaalillunga mattusuumut qaqisimallunga. Taamanikkut taanna annanneq eqqarsaatigileraangakku utoqqalininni aammami qangarsuarli ullorlu taamanikkut. Tupigisaqaara tupinnartoq angingaarmat. Taamanikkullu qaqigama timmukarama mitertakaluunniit upagunanngilakka. Tuunnguara tiguinnariarsinnarlugu tassa angerlarama pisimasunik soorunami tamani oqaluttuuppakka. Taava ilaquttakka soorunami tupaqaat nalunnginnamikku qanoq ittoq kisianni tassa oqaluttuulluariaratsi pilerpaannga qanoq ilillutit naqqanut tummarsinnaavit tamannaani itisoorsuaq umiarsuinuna aqqussuaq tamanna naqqaani ersinngitsoorsuaq. Taava taamaalillunga oqaluttuarisaqattaarakku makkununnga inunnut Aasiammiunut taama annannera taanna tupinnartuumut ila soorunami ajugaasimarutiginagu kisianni tupigalunga eqqartorniartarlugu. Kisianni tassa taamanikkut ilaasaasi illaruaatigalunga upissuttamik qaaguma Kaju Alannguani naqqa tummarlugu qaqigaviaat soorlu tamakkunannga illaruaatigalugu. Kisianni taakkua atorsimanngilara taamanikkut annannerma qanoq tupinnartigissusia. Tassalu aallaqqaataa taamaalillunga Guutip ullut tamaasa najoraatigut oqaasersuuna ilumoortoq. Najorpassi ata silarsuup nakatissaanut allaat. Taava tullia aamma aana aamma annaqqarnerujussuaq ila qimussimik aamma annaqqarnerpoq qimmersaaqqammitsiannarlunga savissuimmillunga sluta taamanikkut. Ole Reimeri ajoqiusoq ukiuap puigorakku taanngilara. Pinialoqatigiittartugununa aamma nulia ilaqutaalu meerannguilu suli inuusoqarmata nalussanngilaat aamma oqaluttuartarsimassappat nalussanngilaat. Taamanikkut tassa aallarpugunaasiit salliu avataanut qassusiarsinnarlunuk Imarnersarsiorniarlugu. Kisianni imarnersaqanngimmat sikuliaannarsuumallu isumaqatigiippugut allusiualunniarluta. Taamanikkut februaari kermiaseq qaammataasoq taamani immaqa issipput 40 tassa angusaartorsuullugit aasiit taannami aamma nalunngilarsi qanoq issitsigisaartoq. Silarluassaaqqippoq kisianni soorlu mannguleriartorniarluni kujataatinninngaanniit aappilliunnersunga tassami seqineq aatsaat nuisaleqqaatsiaannartoq. Alluseriaratma puisi allunnguani tassa qimmikka aallarsarlunga ukua sungiutereernikuummata qimatsilaarlunga uuli kangikkut ingerlaartoq. Malinnassanasualugu ungasillingaatsiariarmata unissarlunga unitsikkakkit unittut unippatsiaannarlunga. Aamma aappara nalunanngitsumik taakku ima allumi nassaarluni aamma taamaalisoq. Tassa isiginiarlugu takanna allunnguakkut anersaarpallariarmat pisarnitsitut pingajussaanni anersaarluariarmat eqqissilluni anersaartulermat. Aallaavara kapillugulu kapuutinni. Tassa qaqikkakku silarsuaq suna eqqarsaat, suna suialaannguaq naameqqinnaq. Taakani aappara kanginni nippartoq tassani allusiamik. Qaqillugulu qamutinnut qimmikka tikiutut seqqorninniorneriarmannga usilersuunniarlugu. Pileriarpara timinni soorlu ajortoqalersoq. Timerput periallarakku tamarmik pujorattorsuanngorluni aallartinnerami tassa immaqa nalaat pujorassuanngorluni. Tassa paasilerpara tassa saavitaasorsuanngorluta. Ajornarama aappara taavunga tassa nulorarlugu oqartaratta talinnik usserarfigalugu timmullu tikkuartuullugu. Imaattussagaluarukku saneqqutiinnarlugu uannuinnaq annaanniassagaluaruma taakku ornillugu tikillugulu pilerpara malipallanniannga taanna qimaanpallanniarlugu timerput tamarmik pujuallattorsuuvoq tassa saavittorsuanngorpaatigut. Tassa aappakassama maleqqiukkaanga oqaluullugu maleraaqissaannginnarsuarmik uffalu aajuna utoqqaani kisianni uanni angalanerunnginnami ima tamakkunatigut uagut utoqqaat oqaluttuartarnerit tamakku pinialoqatigisarakkillu tamakkua tamaasa poortoreernikuugakkit qanoq iliornissannut ajoqersuussutit tamakku. Tassa ingerlammersullarlunga sikuliartarsunga tamanna tassa sikuliaannarsuugamimi saakkami kisianni qimussersuissaalluni. Tassa tikilerpara tassa aarimmi aajuna imaattoq ikertuupilussuanngorsimasoq kisianni puttaat tamakkua angisuut ima iluanaartut imattuusuut puttaarsuut. Siliuttarlutillu ilaalu imaattortarlutik sannerutsiuttarlutik ingerlasoq. Tassalu anorlilerluni taqqavannga kianngartorsuanngorluni. Tassanngaannarsuaq allaaqqeqaluni silarsuaq allanngupallakkami aajunalu annanniarnerpoq qanoq taama pissuanartigisoq. Ajornaqimmat tassa unillunga aapparma qanilliartoraangat torlulaartarlugu taqqavannga oqqummut salliutut maanga oqquata tungaanut iluliarsuisa taakkua killiit tungaannut aallarpunga nuungajuttaasarmat takanuna tassa aamma ajoqersuunneqartarnerput malillugu. Naammattooqqissaarlugu puttaarsuaq kisiuttorsuaq. Tassa pangallussisupilussuugamimi tassami annanniartuugama aappara aamma ingerlalluartupilukassassuat kinguninni. Taanna tassa imaattoq sungiusarnigut qimminut imaattorlugu tassa tamakkua aannerit tikileraangatsigit immikkut aamma qanoq iliuuseqartaratta qimmitsinni. Ipaartortorsuunnginnami taavanimiut qimmiminnut ipaartarinnillutik. Naarisarlugit ipaartaralugit nangiattattussaajunnaarlugit kalerrillugillu aallaarama. Tassa pissingaallutik taakkua sikutoqqamut aputilissuarmut tassa annallungalu pileriarpara taanna puttaaq pillugukkiartortoq tassalu uulip tikiliuikkaanni ajornarama tassa torlulaartarlugu qimmiilu qammartarlugu upassaartarlugillu. Pillugit tassunga puttaarsuarmut ikaartoq. Tassa puttaarsuaq taanna ikaarlugu tassalu pilluguttorlu tassalu qimmiisa ikaarnisa pilerallugu. Tassa uuli sigguinialerpoq. Ajornaqimmat allunatsiaqutinga isuipallariarsinnarlugu taanna angusannguannut kapputigisara allunatsiaqutitsinni taasaratsigu sikusiu aleq. Savimininnguamik tuukkartaqartartoq. Taanna milorujuullugu pilerpara pitorneq qileruguk qanorluunniit ikkaluarpat qimmitit ammuassuakka imaannut eqqaqikkit illit naparissatit tigussuatit paarniarujorujussuaqinagit imakkooraluaruit ajunngilaq. Tassa allakkut annariaqqiffissaaruppugut ikiussuakkit. Mannalumi ajornarama tassa qimmii tassa qanga pujunnguarsi imaat. Tassalu qimminik taamaalillutik amuarlugit imaattulerit qammarlutik periaratsit qallorniartut piunnaarlugit. Siulliullugu taanna inuttakassaat tulaatseriarsinnarlugu qaqitillugu pilerpara massakkorluinnaqqeqqissaaq qaqeriarlutit. atisatit piiakkit ingoqqama qaanut nikueriarsinnarlutik, tassa tamakkorpassuugami aamma ajoqersuussutigineqartartoq anorilisamik ajornartorsiulissagaluarani nakkarluni allatulluunniit iliorluni. Tassa qimmeq qalloriarsinnarlugit imminni namminnerlutik niuarniassammata qimmima pininnaraluaraa inerterlugit. Imminnut isumagilersoq qimmikassai ataatsimilluunniit qanoq ilioriarfissaqartinnginnakkit pilerpara, taanna aappaa oqarfigalugu. Massakkorluinnaqqissaaq atuajornerpaamik atisatit piiakkit tamarluinnaqqissaasut uangattaaq atisaajalerpugut. Tassalu nissersorsuanngorluni perlu. Mannalumi issi. Taamanikkut tupinnartupilorujussuuvoq eqqarsaatit qanoq atsigisumik uannut suliassatut tunniunneqartut ullumikkut nalalersinnaanngisakka pipallangaarmata. Inuuneq ima naatsigisoq pigilersimallugu nalunngilarput tamannuk. Qiugunnuk tassa asu. Imaluunniit kukkuallakkunnuk tassa asu. Kisianni silatusaartariaqarluinnarluta pingaartumillu uanga malugaara. Taava atisakka tamarluinnaqqeqqissaasa piiariarlugit taamanikkuuna marlunnik tujuuloqarama qernertunik ima qaleriillugit atorak tuttut amertuanik natseqarpunga. Nannut soorunami amertuinik tamannut qarleqariarannuk. Kamigullu tamakkua ajunngitsumik oqortorsuummata. Aappara pilerpara sumi arlaannik tuttut qulittallu nannutillu ulikkit. Uanga ukua tujuulumma talii peeriarsinnarlutik unikit allartissuakka qitunnitit tassa, tassuunakkut aamma qiunnginnerussammat, qiulerpattaannginnerussammat unini qitunnini ukulu ilutaaniittut allarterukkit. Ilumut silassannik tunineqarama tupinnaqatissaqanngilaq. Taamanikkut tassa ajornarami tassa tujuulumma talii savimmik kiperiarsinnarlugit uni nalikkaavisut taakkua imeqqutai tamaasa allarteqqeqqissaarpakka panersillugit. Taakkulu talii masakkaluartut nakasunnaavinnut atitillugit tassa imaappoq illersuutissai. Taava atisakka iluatigut ikiaqutikka uinequtiga ilupaaralu inuttaanut atitippakka tassa tamaqannginnannummi. Kisianni soorunami tuaviorsinnaanerput tamaat tuaviorpunga. Taamaalillungalu taava pilerpara ukua nannuit imaattullu qulittarsuarpillu mamik aallarteqqaarallassuara isumattasorsuummata. Taakku tamaasa atiteriarsinnarlugit ikiaqutikka panertut uinequtiga ilupaaralu atiteriarsinnarlugit tujuulungalu taanna masattorsuummammi inuk. Tujuulumalu aappaa atiteriarsinnarlugu. Nanui atitippakka kamiilu peerakkit ingerlaannaq aamma allarteriarsinnarlugit alersiiginnarlugit kamimma alersai. Piniilu piiginnarlugit masattorsuummata alersikka kamiinut alersitaliullugit tassa atisalersorpara naammassigakku qulittaalu atitillugu tassa uanga nammineerlunga atisatuarikkakka aajukua. Kamiit ivinnik taamaallaat pinillit alerseqanngitsut. Taamanikkut makkua qallunaartut attani taasakkagut alersertumik makkua atortakkagut. Taamanikkut alersit atorneqarneq ajorami taamanikkut taavani. Taavalu nannut qarliit ikiaqutitaqanngitsut. Taavalu atuara aamma natsera tujuulullu, tujuulummalu aappaa taleqanngitsoq. Tassa kiatikkut, tassa atisatuakka. Aapparma tassa taakkua atisakka iluatigut panertut tulliliuteriaramigit uinimminik ilorpaallattuissuaq tassa atisalerlunga malugarput aamma kissalluta, tupinnartorujorujorujussuarmik aamma kissalluta. Soorunami uininnaajunnaaratta uffaannak taanna imarsiornersuarput. Uulit naluffiusartua pujorattuinnavissuanngorluni qernerartuinnarsuanngorluni. Tassa pilerpara piareerlungalu qimmitit piareersapallassuakka qimmikkalu imaattorlugit. Taamanikkuuna uanga tassa qimmersaaqqaarneq aamma aana qimmikassaakka pinnguarisarlugit tamakkua ajoqersuussutigineqartut Kaalipalummi Angutilluarsummillu. Tamakkunannga tassa sungiusartarlugit naamik ajorisassaannginnami. Kisianni soorunalimi qimmilersaarunnianngilassi nammineq pigigakkit. Tassa piunga oqarfigaara tassa maleqqissaassuarma. Sapileruit oqarfigissuakka kisianni napariarsiuinnaavissuutit uangattaaq allatut ajornaqaaq tassa unnassarlunga taamaalioqattaassuugut. Salli ungasiaratsigu. Sallermiikkamiuna qunnersuaq. Pilerpara sapilersutut masigigunnuk ikumasartoqarannut tamannuk. Tassunga unissuugut kisiannili sapinngitsutut malugigutsi misigigunnuk. Savissuimmut apuuteriannassuugut, sapinngisarput tamaat ingerlassuugut, qimmitit sapilerpata uannut ikiinnassuutit. Tassa piugut, aarimmi tassa taanna qaarusussuaq uniffigiajakkaluarlugulu soorlu anoraa qattuumisoq malugilerlugu silalu soorlu mannguallattutut pissuseqalerluni quleriarami tassa suli persersorsuugaluartoq. Ini qimmitta atortaramik tamakkua nalunngeqigamik sallermut atuaat, atuaat Takkatit aammalu sallermik qassuteqarfeqariarama taakkua qimmimmat sungiulluarsimagamikkit aqqutissartillu nalunngimmassuk ersinngitsortuugaluartoq. Katannaveersaarlugu pivugut, pivugut, pivugut tassalu ikera immaqa qaangerlugu savissuimmullu qaninninngorsoq malugilerpara aappaa nukillaartalersoq. Ajornaqimmat pilerpara suanngallugu qamutinnut pipallaannaq qimmit imminiikkit namminneq maleruusaassavatigut qimmiut. Tassa qasuersertillugu napariarsiorlunga qimmikkalu ingerlasaarlugit taamanikkummi aamma 12-innannguani qimmersaaqqammerama qimmeqarama. Pivugut, pivugut, pivugut tassa ingerlasukassaaq qimmikassaaq tassa aanngaratsikki tamaanga perlussuarmut isumannar imminiinnginnar. Qasueriarami arpattartukassap aarimmi pileriallaratsigu nuna akisagutilermat aarimmi nuupaluk sunarfaana tikillutigu. Tassa pivugut, pivugut, pivugut atatsigullu majuallalluta perlaartalersorlu qaqqullugillu. Soorunami imminnut iseqqaarsinnaannginnami anaanakkut anniviingaatigut pasittallutik isertorlu nulia iittui aamma iserami. Isertillugu sukujunnguanik immaqa atisai paarlatsinnapallariarsinnarlugit ajunngimmat uunnallunilu majukkamiuk nuliata. Uangalu aamma tassa soorunami qiuleqigama atisatuarigakkimmi kamiit alerseqanngitsut piniinnallit. Nannoqarliit natserlu tassa kisiisa atorlugu kiatikkut atugara tujuuluk taleqanngitsoq eqqaassanngikkaanni. Taamanikkut pisimasoq tupinnaqaaq tassuunakkullu inuk silaqassusiatigut aamma tunineqartartoq malugaara ajornartorsiulernerani ilitsersorneqarluni nalusakkut silassamik isummassanillu tuniorarneqarluni. Tassa ajunaalernermi ilaatigut taamanna aamma qanitsigisarpoq isumassuillunilu. Tassalu taakkua qimussernermit ajunaaqqajarnersui taakkua ajunaaqqajarnersuarput Uulilu. Aammali una ilanngutilaarusukkalaarikka aamma fyllatoqqami nukinnik tunineqarneq. Tassa kaannguup nalunngilluinnassavaa massakkut suli taqqava uumasunnguup ilaannarpoq. Sianiloorpoq kaannguup ukiortaarsuarmi pillugu inuiaqatikkalu tamassa. Tassani fyllatoqqamissaq taamanikkut 52-imiunnguatsiarpoq, 53-imiunngikkuni. Aavi Nielsenip KGH direktørigaa angallallutigu avannamukarluta Juul Andersenip naalagaralugu. Piitsimanniugama taamanikkut. Kangerlussuaq qaangereerlugu ikertuup paanut tamaanga pilluta kianngarsuartorsuanngortoq, anorisiortupilorujussuanngorluta Naalakkatta pivaatigut. Tingerlaassuaq amussamipput. Taamanikkut tingerlaassuaq amugatsigu. Amunialeraangatsigu una orfaanaveeqqutiginiaratsigu. Tamatigulluinnaqqissaaq usingiaatip Lorpummi. Vajararsuaq paarlaattaapput tassunga tingerlaassuaq anginerup imaat amoornissaanut. Tassa tassani peeriarsinnarlugu pummi ningeqqammat. Taanna amuleraluarlugulu tingerlaassuaq tassa qunnipput tappavunga. Suli napparussuisa qiterlissaanni kaassaasarsuaninngaanniit tassa napparuutit qutliup amoortarfiatigut tappavunga. Pigaluaratsigu, pigaluaratsigu tassa ajo. Tassa vajaa qunnittorajussuuvoq sunaaffami qanganitsersimalluni imaat qunniffigalugu kiggiguttorajussuuvoq. Uaanermut ajornarama tassa iperaatsaattorsuanngortorlu pilerpakka. Una pummi illuttut taaliani aalajangersupallariarsinnarlugu unitsissiuk kaannguup ilami kaannguarmi qujassutissarpassuaqarfigaara umiartortorsuaruna. Uagut kaannguarlu ilaannikkut immaqa umiartoqatigiissimanngikkaluaratta ajornartorsiutit fyllami anginerpaasarsimassagaluarpoq. Kisianni ajortaassutigalugit tamakkua ajornartorsiornermi pisimasut eqqartunngisaannarpagut marluullunuk. Aamma kaannguup pigai. Taamanikkut allatut ajornartumik taamanikkut kiffagut nukagapput timimikkut mikipput. Taaniassagaluaranilu tappavunga taanna vajararsuaq innarlertoq tappavunga kia allap aaqqissukkiartorsinnaava. Tassaatuaavorlu uanga nammineq akisussaaffimma annersaanni Naalakkamut tulliusup aaqqikkiartortariaqaraa matroosit makku mikinerit inuusunnerusut sinnerlugit. Qanoq pisoqarsinnaaneranut inuunera tunniuppara taamanikkut. Majuarpunga. Eqqarsaaterpassuit eqqarsaatiginngilakka. Aajunali kisiat eqqarsaatiga qanoq ilillunga tooruna naammassilaara. Taava tappavunga majuarama orfaaqigattami nalunngilasi umiarsuaqqat tummerai qummut nerukilliartortartut. Ataniarnerlu annertusiartortarluni assaginngikkaanni tappavunga qullariartortilluni. Piloorlunga, piloorlunga angugakku tappanna kaassaasarsuaq. Oqaluuteqqissaarakkit ukua tortulaaraangassi piumasakka maleqqissaartassuasi. Taamaaliornikkut qulaaniit naalakkersorlusilu pissuassi taassuma aaqqissuunniarnerani. Tassa tappuunga pissillungalu taassuma kaassaasaanik taasaratsigu napparutit Qulliup uiuata amoorutta Vaajaarsuarni allunaasanik makkunannga Skinmarkini taaneqartartunik orsuusikkanik imaattoq nungullarnaveeqqusikkanik. Talera una taleq pilleq. Kaaminniasaarlugu kaamillugulu. Taanna Vaajaarsuaq tiguara torlulaarlugillu. Taanna allunaasami allami uiullugu, siakkilia peerlugu, qasuterlugu uannut imaattussagaat. Tassa taava piumasakka malillugit iliuleriarmata taava Vaajariunut oqimaattoq aamma qutseqigattoq oqimaattoq pilu, pilu, pilussuaq. Eqqarsaatiginngilaralunni qanoq ilillunga amuarsinnaavara uanga kisimiillunga uffa taaliami amuartagarput. Oqimaattoq pilu pilussuugami Vaajara ataatsimut isigigaanni aamma silikkami qassit millimeteriunersoq eqqaamannginnakku. Tassami Usingiatip Vaajarartarsuaq tappuunga Pummip Vaajarartaa. Amuulerpara illuatungaani tassanga talerpinninngaanniit qunnisimasunut ataniutigalugulu pisanni. Illuatungaani tummeqqat taakkua qummut nungunnerit qummiullugu. Saaminik tigusarlugu. Ila soorlu naamik assororneranilu pilerpara naamik artoqqajaqqajaqqajarnak. Eqqarsaatiginngilaralunni qanoq iliornera taamani. Kisianni malugisama aana naammassilernerata nalaani assakka peqqattuinnarsuanngortut. Sissuinngilakkalunni assakka suliassara naammassigakku taannalu qunniussimasoq peerlugu ammut ningeqqillugu pileriallarakkit naammassilivillugulu assakka aavinnaavissuanngorsimasut tamarmik illuttut tamarmik aassuarmik sussaanngitsut. Sunaaffa aajuna taanna Vaajari nungullarsimalluni kapinartoqalersimalluni taamaalilluni itummakka taamaalillugit kapoorlugit imaattorai malugisimanngilakkaluunniit ilungersorneq. Tassa taamaalillunga suna tamarmi suliassaq naammassimmat paasivara Kermiaasit nukissannik uanga nammineq pigisannik tunineqarlunga. Inuuneq taamaattarpoq misigissutsit nalusagut, nukissagut nalusagut, inuup nammineerluni ilungersungaarnerani tunniunneqartarput oqaatsini naapertorlugu ata najorpassi silarsuup naggatissaanut allaat. Taava aamma una katikkiartussalluta tassami misigisakka tamaasa oqaluttuariniarpakka nalunnginnakkit ilissinnut tunniukkunnarnagit massakkut nanngikkukkit. Taamanikkut una katernaajulluta massakkullu nuliaraatitaarluta. Tassa nuliassaralugu katikkiartortussanngorluta kateqatigiittussaagatta arfininngornikkut katittussaariaratta. Tamatuma siorna sapaatip akunneri marluk napparsimasoq pilorujorujussuanngorama. Taamaalillungalu tassa uppatikka nukillaarami sunaaffa kitserneri siullersaat aallartittorsuaq. Taamanikkut tassa napparsimasoq pilorujussuugama tassami katiffissarput nallermut palasimi allakkat eqqunneqarput oqarfigineqarlungalu. Elias Larsen taamanikkut palasiusoq. Ajornanngitsoq kingusinnerusukkut katikkaluaruma uanga napparsimagama imaattoqqullunga, taamaaliinnaqqullunga. Eqqarsanngilangaluunniit tassa ingerlaannaveeqqoqqissaaq tassaliaasiit aamma akisorsuuara. Naamik massakkorluinnaqqissaaq aqagu katinniarpunga katissugagu. Taanna allakkisarput palasi kiffaa tassa oqarsuinnarpara allaffiginagulu. Taava pissutsit ullup ingerlanerani ingerlapput unnukkiartulersorlutik annerisakka tassa tassami nalaannarama ila pisussinnaannginnama. Najanngi isersimasoq Guldborg taamanikkut aammalu nuliassanngora isersimasoq qaliani sinittarfinnguamilluta. Pilerpakka nakorsaruna ullinni taamanikkut Qeqertarsuarmi meeraasimasoq nakorsaralutigu kalaallisut oqallattaasut pilorujussuaq. Meeraasimariarami Qeqertarsuarmi. Ullinni arpaarniarsiuk takutalaarlunga taamanikkut illumut aaneqarlutik nakorsat ima takutaasarallarmat napparsimaruluttunik. Taava iserpoq. Sunaaffa fiistersunniissimalluni eqqaamaruttorakku Qaqortumi annoratsikkuttoorluni nakorsat taaskersuat tamakkununnga illunut nakorsiarput ima takusaagaangami atortakkani nassarlugu. Taamanikkut tassa iserlunilu pilerpaanga taakku ilakka ima ilanga. Aati taakku Najangalu aneqoriarsinnarlugit pilerpaanga Kaalia. Ikiorsinnaanngilakkit taama sukkatigisumik napparsimasut pilussuugutit. Qanoq iliorsinnaanngilakkit. Pilerpaanga aqagu katinniarpunga. Palasikkut ilisimatereerpara katinniarlugu. Taava pilerpaanga allat saperpunga. Pilerpaanga Qanoq iliuusissaqanngilagut, allatut ajornaqaaq qinusa. Taamanikkut naluara pissutsit ikiakajaarnertut soorlu ikiarsikujunnertut ittup iluanut pulavunga. Qanoq iliortut iluamik eqqaamanngilara, eqqaamaniartarpara siniffimma eqqaanut seeqqumiartoq. Naluara sooq qinnutit atornerai soorunami nipaqanngilagut. Aammalu uanga nammineq qinnutikka suna atorlugu naluara. Kisianni taamani pisimasoq ima tupinnartigaaq. Tassa qimappaanga oqarfigalungalu aqagu katikkiartussaatit ajunnginniarna anillunilu. Taamaariarami aqagukkut ullaakkut tassami qulinut katittussaagatta arfaninngooq. Persuarsuaq marsi naggataat issi pujoraasak. Taamaasilluni atisalersornialeriarama pilerpara, nuliassannguara pilerpara atisalersorniaat. Najagaana taamanikkut aamma isersimaqqooqqaat tassami ilagisussaagamitsigu. Anaanakkut attumiittut taamanikkut niuertorusiugallarmat ataatassaq. Pilerpoq para atisalersorniaat pileriallarakku annguunna soorunalimi qiasunngorlunilu qullungiartertarlunilu kalaallisuunnguanik katissutissanik atiortorai. Taava uanga taamani tassa atisalersorniarlunga nissukka aqqarpakka siniffinni. Suna mininnguarluunniannernartoq. Pivunga, atisalersorlungalu nikuikkama. Suminermilluunniit malugisaqanngilanga eqqarsaateqanngilangaluunniit. Eqqissinarnerup taamaallaat najoraangat malugaara. Aammalu eqqissisimalersimasoq nuliassannguara taamanikkut. Anivugut persuarsuaq katikkiartorluta. Oqaluffitoqannguaq una atagallarmat taamanikkut. Ingerlavugut, ingerlavugut, oqqummut ingerlagatta kiangaarami taamanikkut perlorajusalluni. Kisianni oqarpallaariarmata Kaalia sukkajunnaarniaruk utaqqimaalaartarniartigu. Malugilerpunga soorlu pisunnanga. Ila soorlu qaatsiarlunga. Tupinnaqaaq oqaluttuassaanngilaq. Oqaluffissuarmut apissikkatta. Pissutsit katittarnerup maleruaqqutaa malillugit ingerlakkamitsigu taava palasip pilerpaatigut seeqqumiaqquatigut pilluaqquniarluta. Seeqqumiarnialerlugulu eqqaalerpara aatsaat usi napparsimasoq pilussuullunga. Taamanikkullu pisimasoq imanna ittoornartigaaq. Uanga seeqqumiarfimmut ersileraluarpunga nikueqqissannginnasualunga. Kisianni seeqqumiarpunga pisullu ingerlapput. Tassalu misigisartagara taanna soorlu ikiakajaajusattunnguat misigisimallunga. Avatangiisikka ataatsimilluunniit naluakka. Piffik inerpoq katippugut suliassarlu palasip oqaluffiup iluani naammassimmagu angerlaratta inuttut katittutorsiortutut pissarpassuaqannginnatta. Qaaqqusannguagut ikeqaat umiarsuaqqami naalagarput pinniortumik taavalu nulia Aannalu Taavisinni angaarigaluarmat ima Iaku Taavisinniugaluaq nulia. Taassumalu aamma ikiortuaqigatigu nalunngilara. Pissutsit ingerlapput. Taakkulu aamma illumi najungarfigisannguagut biilimukkut aggunut nuliarinnguaq. Najangalu taavalu aleqaaraani Sofia Siegstad. Tassa qaniginerpaasannguagut taakkua tassani. Katittorsiorneq pilluarnersuarnik allatut pilluatissarpassuarnik imaqanngikkaluartoq. Taffinnguaq soorunami najorparput. Taavalu aamma immiorsimariarmat aggu taakkua pisartunnguit immiartorput. Imatorsuarlu allamik susoqarani piffissaq nallilersoq sunaaffa aajuna malugisaqanngilanga. Iluanaarlutik qasusutut immaqa pissuseqalerlutik. Aniugattariaramik unnuaqeqqariartulaanngualersoq taakku pinniikkuit taakkulu qaaqqusannguagut najakkullu. Taakku ilaquttannguagut taajukkakka aniapput. Aniasullu kingullermik naalliutit tikippaannga piffissat naammasseqqusat naammassineqareermata. Napparsimanersuarmullu uterpunga taamaalillungalu. Kisianni ullut kingulliit ajorunnaariartulerlunga. Taamanikkut piffissarititaasumik tunineqarnera aamma eqqarsaatigissallunga iseqqa. Pisimasut tassa taamaattarput. Taavalu aamma tassa katissimalerluta, pujortuleeraqalereerlunga 30 fodimik immaqa ittutta ikiorluartaqigaminga aamma taava piniutigissaartittorsuugaminga tamakkunanngalu ajunngitsunik umiartorunnarlunga aalisarnermik misilinniarakku. 30 fod taamanikkut nutaaliaruttoq Kainarup pujortuleerarsuaq 30 fod pisiarigatsigu marlunnik napparutilik. Isak atortorissaartumillu økologinut allaat tamasa atortorigaat. Tassa aappanniutigisarlugulu saarullinniutigisarlugu suli kapisilliaratta. Naak kapisilliartalereerluta Qaqornukkunnullu. Upernaakkununa misilinniarlugu taamanikkut kiisami ukiinata Kujataani kapisilikkunni Qaqornukkunnilu ukiinata taamanikkut. Attukkunni ukiiginnariarluta uagut Aasianni ukiigatta suliffeqarlunga KGH-mi sulisimariarama taamanikkut ukiorissaartuilussuullunga qimmeqalereerlunga, qimmeqaqqilereerlunga. Periarami Savalimmiukasimmiuna taamanikkut Kujataani kapisilikkunni Qaqornukkunnilu bundgarnersortarallaratta. Pujortaleriarsigatta bundgarnersuutissatsinni illuttut siulikasik, Gregorimi atilik. Taamanikkut qannumineruna akilerparput immaqa 2000, 3000 missaani. Taamanikkut akikikkallarmat suut tamarmik. Uutassarsiualunniarluta puisinnguani natserniarniarluta Niisilu Rasmussen aamma tassa taanna utoqqaq aamma iluaqutigisimaqisara ilinniarfigeqisaralu piniarnermut. Aappaliullugu avalappugut natserni tamakku sikuakornini imaattorniarluta upernariartortorluanngortormat tassa aprili naasorluanngortoq. Maajulersorluunniit pineq. Seqqorfissaruni tuffissaq naluga misilinnikuunnginnakku tassannga Jens Kaali siuata qaaninngaanniit una pukkinnerummat aappara pilerpara avalallunullu. Misilinniarpara una imaattoq aallaasima tuffia qanoq issanersoq tassanngaanniit pujortuleqqaminngaanniit. Aquttoq tassa isigigaanga. Taamanikkut una 89-ersuarmi aallaaseqaat qallunaat nikkilersuarlugit tamakku saneqqamikku immersartorlu. Immerpaat tassa torlummiorlugit tamaasa immiuteriarakkit ataaseq mangoriarakkit sikutannguaq aallaaniarlugu tikkuullugu pilerpara inga misilissua tuffiga takussuaq. Malugullugu tassa seqqoq. Ilaannaqaanga seqqoq. Silannaasaatallattorsuarmi uppinngilanga. Taamanikkut ataatsimilluunniit uppinngilanga. Kisianni issoqqamut nikorfaffigisannut aqqariarsinnarlunga tassunga ajaperpunga. Sikillungalu. Allamik isumaqannginnama. Immaqa kiinaraq niaqqamalu qaava tamaasa sussaajunnaarpara. Qanoq ilillugu uumassuunga sussaajunnaarsimaguma ila. Savikkakku aaqqassanasualugu qaara tamanna sumilluunniit aaqqanngilaq. Kisianni taanna koortorsuaq imatut qaarsimatigaaq. Assammi siornatuinnguatigut, saamiata tungaatigut, tappikuunniit kiluatigut, immerfissuisigut, qitermigut tamaavissuarmik qaarsimavoq. Imatut illuatungaani tigummivarat saamini savissaata aappaa illuatungaanillu eqqorsuaq taanna. Taamaalillugu sumut tammigarsimanersoq tamakku saviminersuillu, patronersuillu aatsaannguamik immiussakka. Aappakattanga taakku qiasuarpallallunilu oqarpallappoq ilaa aallaaqaat. Qiviarakku pilerpara qanoq ippa kiinaq. Soorunami tamattariaqarama appara pilerpara ajunngilaq, ajunngilaq pilertussanimut. Kaajallakkatta niaqunngunermut. Utequllugu, uterluta illorsuaq ataatigut puttasutigut taleriarsinnarluta anaanakkunnut iserluta. Anaanama takullugu pilerpoq uumassuungaavit. Aallaassuanniuna qaartoorama. Pilerpoq aajuna kiinaq naamik sussaanngilaq. Aappaluttuarparparpassuarnik ulikkaarpoq. Taamaalillunga nuttakka imaalillunga periarama. Annguukkut nuttakka meqqerfissuarmikkut taamaalillutik katattaartut. Meqqerfissuat attaasiit iluitsukaartuanngorlutik. Tarrara takuleriallarakku aappaluttoq soorlu toortarniusaavarput soorlu taqaaqqat immaqa sunniunnerit taakku tamarmik ulikkaartut. Qaarnerujussuup qanoq malunnarsimatiginnera tassuunakkut takusinnaavara. Tassalu taamanikkunaasiit Kermiasi takuara ilumut qanikkaatigut ilagittuinnaratigullu. Taamanikkut pisimasut eqqarsaatigileraangakku amiilaarnartarpoq. Ilumut inuk nammineq piffissaatitami sioqqullugu pissanngitsoq aalajangersimagaa upperilernikuuara. Qaaqquppatigut aggerumarpunga angerlarlutalu. Taava tamakkua qimalaariarsinnarlugit. Unaana aamma Qoornumi pisimasut eqqaalaarniariga. Aamma tupinnarpallaaqimmat. Kapisilinniuna ukiisarluta Qoornumut taamanikkut ukiigatta. Ukiup qaleralittarlutalu saarullinnik qalerallinuka taamanikkut aamma misissortikkamikkit iluup kangerluani qaleraleqarfiit KGH taamanikkut assut pisaqamalluta pingaartumik nigittagarissaartorsuugatta saarulliup qilerutissarsuit qaqortorsuit taamanikkut nigittagaralugit akikitsuatsiarsuit nigittagarlaraluallaraanni soqutaavallaarneq ajormat. Februariulersoq taamaalilluta tassa sila alianaattupilussuaq Salluleqaanga imaattoq una. Kunngit pingasullu una peqqooqaaq juullillu akornanniugunarpoq imaluunniit juullillu ukiortaallu akornanniunnguatsiarpoq. Taakkua ajunngilaq eqqaamanerlukkakkit. Kisianni pisimasut tikiinnassuaq. Taamanikkut tassa unnukkut barakkimiikkatta taanna taamanikkut barakkinnguaqartitertaratta immikkut. Kiffakka illoqarfiliarsuasi Jens Kaali pisuttortaratsigu nalunartoq pillugu unnuaannaq kujasalillaraluarpoq imaattoq bundgarn kisartuinik arlalersorlugit kisaa imaattortaratsigu, tapersertaratsigu. Taamanikkut tupinnaqaaq tassa anorersuartorsuanngortorlu. Tassanngaannaq kiffakkalu anisimasut taamanikkullu aamma issangaqattaarnermut nunaq quasannermut qillariinnavissuugami. Tassalu anorersuaq tikiuttut nukillaarpoq. Tassa oqaasarami illugaa tassami Jens Kaali tassa tipputillassuaq takussuaq sunaaffalu. Tassa misigilerpunga qanoq iliorsinnaajunnaarlugu. Ajornarami aatitaa ikiorlunga innartippaanga tassa tupinnartorlu aamma taanna. Pivunga, pivunga, pivunga. Pigaluarama, pigaluarama pilerpara aatitaara. Illinnguaq atagu alakkariartoraluarnera. Inoriaqquumigaangat. Sunaaffa anisukassaavoq taamak. Tassa una erninnguarput Stormi taamanikkut nukangasunnguusoq pingasunnguna ukiulinnguaq peqqooq. Taamanikkut tassa allatut ajornartumik. Taakkunga sannaviup ataanniimmammi avataaniimmat qoornut kommuniata sannaviata avataaniikkami taanna kangerlunnguaq kisartoq. Taakku ingerlasimavoq qattuumigaangat ujarassuit ornipallariarsinnarlugit anoraasuasorsuanngortorlu eqillugit tassa ataniartarluni. Naammattooqqissaarlugu taassuma quersuup oqquaniittoq. Aangut ilisaralersimavaa Josef Nielsen sunaaffa Josefi. Qoornormiu nalunngitsorujuugaat aamma kinguarpassuit suli tamassa ajunngillat. Aamma inuit qujaffigisassat annertuumik ilaat uagut taanna nuliannguasut. Sunaaffa aajukua ajornartorsiortupilorujussuanngorsimasut. Angallatit kiviorarlutik tamakkua tupiortuleeraarannguit. Aquttarfiinnannguit ilaatigut tipillutik. Taamaallaat aatitaa avammut qivialeriallarami sissami Jens Kaali tipeqqasoq. Taanna angallassuaq tippussimagaa malissuillu qaaruni tassa puurunikku nuissooq. Pileriarsimavaat tassani isiginnaarlugu iluliusarsuit portussusia qummut qaangilaarlugu allaanngeqqeqqinnaarpummi tamakku iluliusarsuit tiperarsimasut. Soorluli assammi iliorarlugit ungaluliussat. Malissuaqqaarsortalissuarmummi aamma tippussimagamiuk. Taamanikkut taakkua inissisimanngikkaluarpata immaqa taamanikkut sequmilluni sequmissimassagaluarpoq. Tassa taakkua paarisimavaat iluliusarsuit tiperartut ungalullugu ajortumillu pisoqarani. Angerlarami pilerpoq tassa taakku Jens Kaali tippussimavoq kisianni ajunngilaq. Iluliusarsuaq oqquannut pisimagami tipigaluarluni aalanngilaq. Nappavoq kinngusimanngilarluunniit. Nappaareqqinnaannguanngorluni tippussimavoq. Tassa ajornarama tassa nikissinnaannginnamami ullaakkunngukkut qaammartoq nukittoriarama malunngilerpara nukittorsimallunga attaveqartupallaannariarlunga soorunami kiffakkalu takkussuuttukassaat taakkunga takusarlutigu pileriallaratsigu tupinnaqatissaqanngilaq taakku iluliasut ilioraqqissaakkatut assersimavaat paarisutut illugu. Tassa ulimmat tiningasorsuaq tikikkatsigu misissoraluaratsigu ataasiminiminnermilluunniit innarlerneqarsimannginnami taamaallaat aquussuanik katassimagamiuk bolti imaattorlugit taanna boltilersorlunga allani aaqqissuutipajoriarlugu ikkukkatsigu aquupput. Imaat avalaniarnissatsinnullu aaqqissuuteriaratsigu avalakkatta soorunami immassigaluaratsisoqanngilaq. Taamanikkut tassa Nuummi amutilluta aquupput iluartartorparput allamilluunniit iluartitassaqanngilaq. Taamanikkut pisimasut allatut nalunngisaannarpara immaqa taamanikkut annaassiniarlunga angallatinneq ajunaarsimassagaluarpunga. Kisianni killiffissara suli tikissimannginnakku allatut aasiit ajornartumik qanoq iliuuseqarfigaanga anisinnaajunnaarlunga nukillaartillunga piffissarlu aatsaat nallermat taamaalillunga nukittortillunga pisassannut suliassannut takiuteqqillunga namminerlu paarisimavaa angallassuaq taanna imatut imatullu innarteqqunagu allaat iluliusarsuit iliorartutut ilillugit paarsisimallugit. Taamaattut tupinnartorsuit Uanni nalaattakkat eqqarsaatigileraangakkit allamik oqarusuttanngilanga. Ilumummi najorpassi silarsuup naggatissaanut allaat. Taanna eqqaamasarniartigu. Tusarnaarparsi Aasiammioq Karl Siegstad misigisaminik oqaluttuartoq uani immikkoortoq siulleq tusarnaarparsi immikkoortup aappaa tusarnaarniarisiuk. Karl Siegstad misigissalikkersaarutaa